Part ruknak kan van peh lai. Jesuh nih a ka hruai. Cunglei komzawl hmun ṭhiamṭhiam ahcun camping cu kan peh lengmang i camping a dot thumnak kan ngeih lio ahcun kan neih lio ah caan cu keimah nih a hmasa bik ah ka hman i hremhmun umtuning ka chim i ka chim dih cun kan thawngṭha chim Speaker Pu Khe Lian Thang nih caan a hman colh. Kan thawngṭha chim nih caan a hman lio ahcun voi voite khat ah kan umnak pawngkam hrawng cu chum a rung zaam i cu le cangka ka hmailei ka zoh i kan thawngṭha chim hnulei ah Jesuh a dir lio ka hmuh ko. Chum a si rua ka timi zong cu chum si loin Pathian dawtnak a zaammi a rak si ko. Siangpahrang kuatkhat, a ngan pariat, a hme pahra in 11. Pathian dawtnak nih cun Jesuh le a pawngkam cu a tuam i ceu taktak tein a ceu. Jesuh muihmel pumrua umtuning cu mitchuak thiam, zawnruahnak he a khatmi le Thianhlimnak he a khatmi in a lang. Cun ṭhit lomi angki rang ngaingai i aa hruk i a kut le a ke ah hmape ka hmuh fawn. Duh a nung i a lianngan ngaingai. Jesuh ka hmuh cun nuam ka ti tuk i a caan ahcun a hung ni tawn i asinain ka pawng i a ummi hna nih cun an hmu kho ve lo. A ruah awk zongah an hngal lo. Jesuh ka hawi, ka Bawipa, a ka khamhtu ka hmuh cu kaa lawmh zia ka chim kho lo. Jesuh ceu nih cun a kan ceuh i keimah tiangin cu dawtnak chum nih cun a rak ka zaam chih. A va sunglawi dah! Ṭha tein biachim kan ngai kho i nuam ka ti tuk. Thawngṭha chim nih bia a chim dih i pumh a dih cangka cun hmuh khawhnak mit a ka pek cu a ka lakpiak ṭhan i Jesuh a dirmi zong cu ka hmu kho ṭhan ti lo. Pumh dih i Jesuh pulpit cungin a rung ṭum cun ka thil hmuh orhlei ah Jesuh a dir ka hmuhnak kong le a dawtnak a zaammi kong hna cu ka chim len. A caan ah aa dawh tuk tiah ka hun chim lengmang. Jesuh thianhlim zia, dawh zia te hna ka chim lengmang lio ahcun ka pa nih hmuh khawhnak mit a run ka pek ṭhan. Pulpit ah Jesuh amah lawng a dir ka hmuh i ka biachim lio ahcun ah khi Jesuh pulpit ah aa dawh tuk zoh tuah u khih ka ti i asinain midang nih cun an hmu kho ve lo. A sullam cu ka pa nih hmuh khawhnak mit a pe ve hna lo. Jesuh khi ka hun Jesuh khi ka hun ti ṭhan tawn i a hmu ka hmu fiang kho lo. Jesuh cu pulpit cun a rung ṭum i ka umnak lei panh in a ra thluahmah i, Zoh tuah u, zoh tuah u, Jesuh hi keimah lei panh in a ra thluahmah ee, zoh tuah u, tiah ka ti. Tlawmpal ah cun Jesuh cu a run phan. Ka kut ah a run ka tlaih colh i Duh tuk le dawt tuk mit in a ka zoh. A mui ceu dawh tuk le a sam cu tleu zerzor in sanduk lei pang hi a si deuh. Hmaithlak dawh tuk, hnartlung sau nawn, mitmu kau reng ruang, mi mit au dawh hun zoh ahhin velngei mui pu ngaingai. Jesuh nih cun ka kut ahcun a ka tlaih peng i nang nangmah hruai ding in a rami ka si hih, ka zul a ka ti. Cuticun Jesuh nih cun ka taksa ka pumpi cun a ka kaipi i ka taksa cu thingluang bantukin vawlei ah a tlu diam ko. Jesuh nih cun cunglei ah a ka kaipi lengmang i Jesuh nih a ka hruai cu ka khuaruah a har ngaingai. Nidang ahcun Bawipa vancungmi hna nih an ka hruai tawn, tiin ka lung chungin ka ti. Asinain Jesuh nih cun ka khuaruahmi vialte a hngalh dih. Zeihmanh ka hal hlan Ka hal ṭahnak a run ka tlaih i, Ka fa, hiti i keimah nih kan hruainak a sullam cu hitihin a si: Vanmi hna nih hremhmun lam ah an in kalpi ngam lo i vanmi zong si hna seh, Pathian nawl pek loin cun Satan hi an ngamh lo. An cungah nawlngeihnak an ngei lo. Satan nih a huat bik le a ṭih bik mi cu hremhmun umtuning chim hi a si. Hihi Pathian nih Hihi Pathian nih an hmuhter i Satan nih heh tiah na taksa hrimhrim rawhral aa tim tawn. Cucaah atu thawk hin cun keimah hrimhrim nih hremhmun kan zohpi cang lai hih. Keimah, keimah, i, keimah hi pei vawlei a ngamhtu le a teitu le Satan cung i nawlngeitu cu ka si cu ahohmanh nih hnahnawhnak an in pe lai lo. Keimah nih kan hruai cang lai tiah a ka ti. Cuticun hmailei panh in kan kal lengmang. Satan le a mi pawl an zaam. Cuticun hremhmun le vanram lam aa ṭhennak cu kan hung phan. Jesuh nih amah pumpak hrimhrim i a ka hruai cu hnangam awk ngaingai a si ko. Lampial ahcun chikkhatte kan i din i cu hnuah hremhmun lam kan kehlei ahcun a kan kalpi. Satan le a zultu hna cu an cawngh tawnnak ṭhiamṭhiam ahcun an cawngh a ṭhawng ngai le mi ralṭha ngai phun cun an rak cawngh cu ka hmuh hna. A hlan i vanmi hna he kan kal lio i an kan khamnak hmun ahcun ralring tein an rak cawngh. Hremhmun umtuning le ṭih a nunning hi mi nih an hngalh ahcun mi an piangthar chin lengmang lai i cucu thei in mi nih hremhmun kong an theih i a ṭih tuk i Cu an ṭih tuk i cu ruangah kan kal ṭhan ding zong donh timh in an rak kan bawh rih. Atutan i kan kal cu Jesuh he kan si caah ka hna a ngam ngaingai ko. Hmailei panh in kan kal lengmang cu Satan le amah zultu hna nih cun Jesuh mui an hmuh in cun an ṭih tuk i i thuhnak ding an kawl. Zamnak hmanh an i ting lo. Jesuh cu a ceu tuk ca le mikip a ceutertu a si caah Jesuh mui cu a hmuh hmanh hmu ngam loin an zaam dih hna. Cuticun cucaah lam ahcun zalong tein kan kal lengmang. A rauhhlan ah rulpi meidong hremhmun kutka cu kan va phan ṭhan. Satan zultu pawl kutka an rak cawnghmi hna nih cun lut hlah u, lut hlah u, mah nu nih hin hremhmun ṭih a nunzia a chim tawn i cucaah cun amah hi do usih, kutka khan a luh khawh lo nakhnga fek chinchin hrenh usih tiah an ti. Kan luh khawh nakhnga lo Satan le a zultu hna cu an i zuam chinchin. Cu lio ahcun Jesuh sinah, Zohhmanh khi an hrenh ko khih, kan lut kho lai maw? tiah ka ti. Jesuh nih cun, Ka fa na khuaruahhar hlah hen, keimah nih, keimah nih zeipaoh ka ti dih ko lai. Khati khan ka zul ko tiah a ti. Kutka cu kan va phan i tual lai ah i dinh hlei loin hremhmun ah a ka luhpi colh i khuaruahhar ngai a si. Jesuh caah cun vanpang inn cung zeihmanh siseh a caah a har ve lo. Hiti i langhnak a ka hmuhter i ka kalnak ah vanpang um hmanh seh kan len thluahmah ko. Inncung chah le chah lo nih lai a rel lo, sullam a ngei lo. Hremhmun kutka zong hi hun hau loin kan lut kho lengmang ko. Cuticun hremhmun ram ah cun Jesuh nih a ka kalpi lengmang i hremhmun kan phak in cun ka lungre a thei tuk. Cuticun Jesuh nih hremhmun kutka rulpi meidong a ka luhpi hnu cun a hmasa bik dinhnak Dinhnak pakhatnak hremhmun i a lutmi paoh an i hngahnak hmun ah cun a ka kalpi. An umnak ding khan an phak hlan an phak ṭahnak an i hngaknak hmun a si. A hmasa bik an i dinhnak vanpang zong cu a vanpang ah meilin a ṭuang zong meilin ṭhiamṭhiam a si. Ṭihnung ṭhiamṭhiam a si ve ko. Cu hmun ah cun a lut hmasa le a hmandung deuh hna he tiah hmunkhat ah an umṭi dih hna. Cu dinhnak i Jesuh a ka luhpi ahcun cu hmun i a rak ummi vialte nih cun an hmai an i huh i an kun dih hna i ṭhenkhat hoi hna cu an hmai le ṭuang cu aa hnam in an bawkkhup. An tha a therh hna i tuar in har khin an hrum hna i mi zeihmanh a kun lomi an um lo. Nidang i vanmi nih a ka hruai lio ah khan cu cu bantukin an um bal lo. Tutan cu cuti i an kun cu a ruah awk ka hngal lo. Jesuh sinah cun ka hal i, Jesuh, zei ruangah dah hi, hi, i, hi mi hna hi an kun? Ṭhenkhat nih hin a har ti dawh an si fawn. An kun, an kun fawn ṭung hna, tiin Jesuh nih tiah tiin Jesuh nih ka nun lio ah khan zeihmanh ah an ka rel lo i an ka kawl duh lo. An duhnak paoh ah an thli an zaam i ka nunnak ka pekmi hna ngaih duh loin nawl a ngai lomi hna an si. Cu ruangah an i ngaihchih i an ning a zak. Atu ah hremhmun chungah an ka hmuh fawn ṭung, an ka hmuh in an kun a si hih, tiin a ka leh. Daniel a ngan 12 a hme pahnih. Jesuh nih man loin khamhnak a pekmi a duh. A duh lomi hna nih Jesuh an zoh ngam lo. A hmai ah an ning a zak. Cu ruangah an kun a rak si. Cuticun Jesuh he dinhnak Hmasa bik cu kan zoh lengmang i cu hmun i ka hmuhmi hna cu khuaruahhar ngai an si. Tlangval pakhat cu a kehlei ke hi a phingmi bantukin a mui he aa tlak lo ngai khan khin a ngan i a taksa dang ahcun hmape bantuk tampi a um i hremhmun chung i cu bantuk um cu ka khuaruahhar ngaingai. Cun a pin deuh cu ka hei zoh ṭhan i mi pakhat a cawk a or a puar ngaingaimi a kun hmanh ṭhiṭha in a kun kho lomi cu ka hun hmuh ka hmuh ṭhan. Hmundang ka zoh ṭhan i a pawpi a awngmi ka hmuh ṭhan. Mi ṭhenkhat cu an pum te hna, an kut te hna, an ban te hna le an ke te hna a bo phar fawn. Ṭhenkhat cu an ṭang te hna a paw ngaingai fawn. An taksa cung i thil phanmi cu ka khuaruah a ka harh ngaingai ko. An taksa Ṭengnge i thil ummi cu ka khuaruah a har tuk i Jesuh sinah cun thil umtuning ka hon hal i Jesuh an tak i hmape te hna or an or puar te hna, an pawpi a awngmi te hna le an taksa cung thil phanmi hna hi a zei ruang i um dah a si ka chim tuah tiah ka hal. Jesuh nih cun ka fa, Vawlei an um lio i an zawtnak kha a lo kho lo i an thih hnu zongah an i ngaih lan a si ko. Si nih a suai cangmi, an kutke a phing cangmi hna cu an si tawnghthammi nih a thah hna i an nun lio bantuk te khan an kut le an ke cu a phing lan ko. Cun an pum hmape tiang in a lo kho lo. Atu i na hmuh hmasa bik zong kha cu bantuk ṭhiamṭhiam a si. Cun an orpuar na hmuhmi zong kha an nun lio i an or cancer a si i thih hnu tiangin cu cancer zawtnak cu a lo kho lo. Pakhat na hmuhmi zong kha pawbo cancer a si i a thih hnu zongah a cancer ṭhiamṭhiam ko. Cun midang an tak a phar a bomi na hmuhmi hna kha an nun lio i AIDS Zawtnak nih a sal hna i an thih, a thimi an si i an thih hnu zongah an ngei ṭhiamṭhiam ko. TB zawtnak in a zawmi hna zong cu cu bantuk te ṭhiamṭhiam cun an si ko. Ṭih a nung hringhran ko. Hremnak zong ah voihnih hremnak a si ko. Jesuh chim bantuk khan cu dinnak i a ummi tampi hna cu zawtnak nih a tlakmi lawngte an si dih ko hna. Fih an nung tuk i ṭhiṭha hmanh in zoh ngam an si lo. Ṭhenkhat nih an ril awng lengluang in, ṭhenkhat a paw puar lerluar in, ṭhenkhat hmai phing cuam te hna an si. Zaangfak an si i ṭih a nunzia cu hmurka in chim khawh leng a si. Minung holh in aa zat lo a si ko. Dragon kehlei lainawngmi hna, dinhnak hmun i mi an i hngahnak hmun kan zoh dih. Hremhmun chung lampi ah Jesuh nih a ka kalpi ṭhan lengmang i lam cu an kau ngaingai. Cuti i a chim dih tlawmpal ahcun lampi kehlei ah a ka kalpi i ka hmaite ah cun thir in an sermi innka a rak um. Cu innka lut cungah cun fiang relruai in lainawngmi hna umnak khaan tiah a rak i ṭial. Jesuh he innka kan va phak tikah Cun annih nih, Ka fa, hi hmun hi hi hmun i rulpi cuap kehlei a si hih. Hi khaan chungah hin vawleicung lainawng vialte a um hna, tiah a ka chim. A chim dih cun lainawng hna umnak khaan chungah cun a ka luhpi. Jesuh ṭahnak ka lut, Jesuh hlanah ka lut hmasa. Satan zultu hna nih cun khuazei maw nawl ngei ngai khin, "Hei, nang kha," tiah an run ka sik hnik i asinain ka hnu i Jesuh kha an hmuh i ṭih le ther bu in an i thup dih hna. Cu khaan chung cu a kau ngaingai i khuapi ngan ngai mi bantuk ṭhiamṭhiam a si ko. Ngakchia tete zong ka hmuh hna, nu zong an tampi. Ka pawng i a ummi sinah cun aho a si le zei ruang ah dah hika ah hin a si ka hal. Hitihin a ka leh, Ka min cu Sunila a si i ka u he ro kan i cuh i bia holh ah ka u cu ka tei lo i ka u nih kan ro cu a co dih lai tiah ka ruah caah ka u cu ka tha. Cu ruangah hi hremhmun ṭih a nungmi lainawngmi hna umnak ah ka um ko hi, tiah a ti. A biachim ka ngaih lio ahcun ka hmailei ka hun zoh i lamnaite ah khin meilin ṭih a nung tukmi khin ṭhutnak dawte a rak ser. Cun ṭhutnak cungah cun tholung a thi kho lomi hremhmun tholung cu a tlung khuh in a chiah dih. Ruah lo pi ah ka hon hmuh cu ka lau ngaingai i ṭihnung tuk khi a si ko. Sunila sinah cun khikhi ho ca in a sermi dah a si? Khi ṭhutnak a co dingmi khi cu zaangfak a va si dah! A fah lai ning khi tiin ka hal i Sunila nih cun khikhi maw lainawng minthang Veropan caah sermi a si khi a sualnak bantuk in hremnak ding a si khi Satan fa duhthlai ngaimi a si khi Kanmah nakin a tuar deuh lai. Si kho sehlaw atu i a dam lio ah khin piangthar in Khrih minung si kho sehlaw khi hremhmun khin luat ko seh law ka duh hringhran ko. Hremhmun i ṭih a nung tuk i hremhmun i a run citcet cun a run citcet cun a cung i hremnak a tlung lai ding hi ṭih a nung tuk lai. A si khawh ahcun Jesuh Khrih thawngṭha bia hi na cawnpiak lai mu tiah bia a ka cah. Verapan cu Verapan ca i hremnak an timhtuahmi cu lungdong a si ko. A thi kho lomi hremhmun tholung ka hmuh hnu cun amah bantuk i hremnak a tingco hngami ahohmanh an um lo. Meilin i sermi ṭhutdan ka zoh lio ahcun Jesuh nih ka fa Verapan hi ka dawt tukmi a si i zei bantuk hmanh in sual ko seh keimah lei a hoih ahcun ka ngaihthiam khawh ko tiah a ka chim. Kei nih cun Bawipa kala pawl zong na dawt ko hna ti ka ti. Bawipa nih a kan dawtnak hi a va kau hringhran dah. Zei bantuk misual hmanh a dawn hna lo. A dawt dih ko hna. Miphun kip a dawt hna ning hi aa khat dih ko. Hi hmun i a khaan zong hi mikip nih an sual bantukin a thi kho lomi tholung cu an tinco cio ko hna. Cun a khaan kip ah cun Satan zultu hna nih cun paruk cio in a cawngtu an i thiah hna. Atu i kan umnak khaan zong hi paruk cio in cawngh a si. A tuar ingmi lawngte hmuh cu a har tuk i zaangfak zong an si. Jesuh sinah cun ka u vawlei ah ka kir ṭhan ka duh, a ka nor cang, hremhmun chungah ka um duh ti lo, vawlei ah ka kirpi ko cang, ka kirpi ko cang tiah ka ti. Jesuh ka u. Jesuh nih cun a ka zoh i ka nau, ka ti, ka nau Jesuh ka ti ti hlah, ka u ka ti cang a ti i Rom a ngan pariat a hme 29, Hebru a ngan pahnih a hme 11 in 12 in 17, Marka a ngan pathum a hme 34 in 35, Matthai a ngan 12 a hme 49 in 50 ah a um. Ka khuaruah a har, khuaruahhar bu cun zeitin zeitin e ka u kan ti lai maw? Kei cu kum 23 tling dengmang lawng ka si tiah ka ti. Jesuh nih cun ka nau zoh tuah hih a ti i a kut a kehlei cun a hun samh i a zapei cung a zapei ah cun 29 April 97 ka piantharnak kum le thla a rak i ṭial ko. Jesuh nih cun ka nau kum hnih hmanh na tlin ṭung lo tiah a ka ti. Kei nih vawlei ka nun vawlei ka kum ka chim lioah anih nih cun amah fa ka sinak thawk khan ka kum a rak ka rel piak a si kha. Jesuh sinah cun a si ah nang kum zeizat dah na si cang ka u kan ti khawh nakhnga ding caah ka hon ti. Jesuh nih cun ka nau, kei cu upa bik ka si i ngakchia bik zong ka si fawn tiah a ka leh. Biathlam a ngan pakhat a hme pali in pariat. Ka van peh ṭhan lai. Ka van peh ṭhan lai. Part sarihnak ka van peh ṭhan lai. Nan rak ngaih dih lai nak ding ah Bawi Khrih min kan sawm ṭhan.